Imfuduko yepasika kwabalibangise kumantla elizwe kwaye imiqathango yokhuseleko imiliselwe. Amapolisa kamasipala aza kusebenzisa ezi zigadla ukuhlola ukuba iimoto zikulungele kusini na ukuba sezindleleni. Zifakelwe ubuxhakaxhaka bokuhlola iziqhoboshi phakathi kwezinye. Ngokwengxelo yequmrhu elilawula iindlela zeli, i-RTMC ngamafuphi, umyinge weshumi leengozi zendlela ubangelwa zizithuthi ezingakulungelanga ukuba sendleleni. These mobile testing centers that we have here will be able to check the brakes, the hydraulics, the steering wheel and so forth of the car. So we will be able to remove these unroadworthy vehicles from the roads. Kunyaka uphelileyo inani leengozi zendlela lehla kakhulu ngenxa yokumiswa ngqi kweentshukumo. Ukumiswa kweentshukumo kwizinga lokuqala kugxininisa kwixesha lokuba sezindlwini elisikiweyo kunye nokuvalwa kokuthengiswa kotywala kubantu abahamba nabo. We will monitor that people don't buy or sell liquor during this time of the curfew because they cannot buy liquor up until next week. I don't think it's a waste of time because they stop us, they search the cars, they look for like licenses and all that. Amagosa ezendlela athi akazukubonakala nje kuphela ezindleleni kodwa kuzovalwa imigwaqo ngelokuqinisekisa ukuba imithetho yezendlela iyathotyelwa.